ในโรงเรียนของผมถ้าเป็นคนจนค่าใช้จ่ายไม่มี everything is free college the total student debt in the United States is 3.5 ล้านdollar 3.5 trillion dollars it's the most I think the most desired career field is a lawyer we don't give why would you be a lawyer especially if I mean why is it better being a lawyer than a plumber probably makes more money and he actually does more good right sometimes เพื่อนๆครับคลิปนี้ปู่แปะไปชวนเพื่อนรักอารมณ์ดีอดีตนายทหารอเมริกันที่ชื่อพอลเฟโนลิโอเรามาคุยกันเรื่องระบบการศึกษาในอเมริกาผ่านทางระบบ Zoom ซึ่งขณะนี้พอลและครอบครัวอยู่ที่ซานแอนโตนิโอในเท็กซัสระหว่างที่คุณพอลรับราชการทหารและประจำอยู่ในประเทศไทยท่านได้ไปเข้ารับการศึกษาระดับปริญญาโทด้านคณิตศาสตร์และสำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านพูดภาษาไทยได้ดีมีทักษะเก่งยอดเยี่ยมทางด้านคณิตศาสตร์หลังจากเกษียณอายุราชการจากกองทัพท่านไปเป็นอาจารย์สอนคณิตศาสตร์และวิชาคอมพิวเตอร์ไซน์ในรัฐเท็กซัสใช้ชีวิตกับครอบครัวมีภรรยาซึ่งเป็นคนไทยชื่อว่าดุษณีท่านเป็นชาวราชบุรีและท่านก็เป็นนายทหารอากาศในกองทัพอากาศสหรัฐนี่เป็นการพูดคุยเป็นการถามแบบเจาะลึกจากอาจารย์ครูชาวอเมริกันพอลบอกกับเราว่าอะไรที่ขาดแคลนในอเมริกายกตัวอย่างเช่นครูอาจารย์ที่สอนคณิตศาสตร์และสอนวิชาคอมพิวเตอร์ไซน์ใครที่จะเข้าไปทำงานในอเมริกาล้วนแต่ได้รับการต้อนรับทั้งสิ้นนอกจากนั้นคุณพอลยังบอกกับเราว่าบางอย่างในอเมริกาสำหรับนักเรียนฟรีแม้กระทั่งเรื่องรับประทานอาหารแต่สำหรับคนที่เข้าเรียนมหาวิทยาลัยถ้าพ่อแม่ไม่มีสตังค์ถ้าไม่ได้รับทุนแล้วมันคือการกู้หนี้ยืมสินเพื่อที่จะต้องเรียนให้จบและบางคนก็ไม่จบซึ่งมีปัญหาเรื่องหนี้กองโตในสหรัฐเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาสวัสดีครับพอครับสวัสดีครับดีใจที่ได้คุยกับพอนะครับในรอบ10 ปีมานี่เราก็คุยกันมาตลอดทางโซเชียลมีเดียวันนี้เราได้มาคุยกันทาง Zoom ที่เท็กซัสตอนนี้กี่โมงแล้วครับเนี่ย3:14 นาทีโอเคครับก็สิ่งที่ผมคิดว่าคนไทยสังคมไทยอยากจะได้ฟังเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาในอเมริกานะครับซึ่งขณะนี้พอเองก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นครูนะครับเป็นอาจารย์อยู่ตรงนี้คำถามแรกเลยคือเด็กอเมริกันเนี่ยเริ่มไปโรงเรียนตอนอายุเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่ตอนอายุ5 ขวบ5 yearsในกฎหมายแล้วมันขึ้นอยู่กับรัฐแต่ของรัฐเท็กซัสเด็กอายุ5 ขวบไม่ต้องไปโรงเรียนแต่ส่วนใหญ่ไปแล้วมี2 ประเภทคืออาจจะสอนครึ่งวัน3 ชั่วโมงหรืออาจจะสอนทั้งวันคือ7 ชั่วโมงแต่ส่วนใหญ่อายุ5 ขวบก็ไป kindergarten ครับ kindergarten ตรงนี้กี่ปีครับ1 ปีครับแล้วช่วงอายุ6 ขวบก็ไปelementary school มัธยมศึกษา
B1 B2 3 4 5 6 5B so 5 elementary school ก็ 5B แล้วจบแล้วไปmiddle school middle schoolป.6 ป.7 ป.8 แล้ว 3B ครับ ช่วงนั้นอายุคิดว่า 12B ส่วนใหญ่แล้วปีหน้าไปมัธยมศึกษาไป high school ก็ 4B โอเคครับหลังจากใน Texas ตามกฎหมายต้องเรียนจนจาก6 ขวบถึง19 ขวบต้องเรียนหนังสือไม่อย่างนั้นจะถูกจะพ่อแม่จะอะไรได้ get a fine โอเคก็ถูกซึ่งเป็นปัญหาบางครั้งเราก็ต้องมาโรงเรียนส่งตำรวจไปหาพ่อแม่ก็เราพยายามพูดกับพ่อแม่ก่อนแต่ถ้าไม่ฟังก็ส่งตำรวจไปมีเยอะไหมครับสำหรับคนที่ไม่เข้าตามกฎเกณฑ์เนี้ยมีเยอะไหมกฎนี้มันขึ้นอยู่กับโรงเรียนแล้วขึ้นอยู่กับก็ส่วนใหญ่เขตของคนจนมีมากพอสมควรในเขตคนที่มีเงินไม่มีเลยที่เมืองไทยเนี่ยเรามีปัญหานิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนที่มีชื่อเสียงที่พ่อแม่อยากจะให้ลูกไปเข้าเรียนตรงนั้นต้องแย่งกันนะครับต้องใช้ความพยายามทุกอย่างเพื่อจะให้ลูกได้เข้าไปให้ได้เลยทำให้เกิดปัญหาจราจรนะครับเกิดทุกสิ่งทุกอย่างลองอธิบายให้เราฟังหน่อยสิครับว่าในอเมริกาว่าอยู่ตรงไหนเรียนตรงนั้นอะไรครับอยู่ในเขตนั้นส่วนใหญ่จะไปโรงเรียนในเขตนั้นก็เลยถ้าพ่อแม่ไม่ชอบโรงเรียนในเขตของเขามีทางเลือกกันหนึ่งอาจจะส่งลูกไป charter school ก็ได้ but charter school but I'll send you some information on that but รู้อาจจะถ้ามีเงินมากอาจจะก็มี private school ซึ่งบางแห่งก็ดีมากแต่แพงมากก็ปีละประมาณที่ Phillips Academy ปีละ$40,000 โอ้ค่าเรียนนะก็เลยแพงมากแต่สมมติว่าคุณอยู่ในเขตหนึ่งแล้วไม่ชอบโรงเรียนอาจจะไม่ดีพอก็ต้องย้ายบ้านไปเขตอื่นก็เลยถ้าthe locations that have really good schools the cost of homes goes up because people want to move to those areas. So no one ever, I don't think, gives money to get into a school. But the way that rich people get into good schools is เขาย้ายบ้านในเขตไปเขตที่มีโรงเรียนดีๆแล้วค่า real estate prices สูงมากในเขตนั้นโอ้นี่เป็นความรู้เป็นข้อมูลที่ดีนะครับในอเมริกาเนี่ยเอาเฉพาะเท็กซัสก็แล้วกันนะครับว่าโรงเรียน private school กับโรงเรียนเรียกว่า government school ใช่ไหมครับมีเยอะมากน้อยกันแค่ไหนครับส่วนใหญ่เป็น private school ไหมหรือเป็น government ส่วนใหญ่เป็นของรัฐบาลส่วนใหญ่แล้วโรงเรียนที่ดีที่สุดในเท็กซัสส่วนใหญ่เป็นของรัฐบาลด้วยน่าดีใจตัวอย่างโรงเรียนในซานอันโตนิโอเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาอันดับ7ประชาชนประมาณ 1.3 ล้านคนปัจจุบันโรงเรียนที่มี Computer Science Department ที่ดีที่สุดในเมืองในซานอันโตนิโอคือผมคือทำไมเราคือเขตของเราไม่ใช่เขตที่ของคนที่มีเงินเป็นเขตคนจนผมตัดสินใจจะทำงานในเขตนั้น That's my mission now is to teach in that area แต่เราสามารถ
สร้างโปรแกรมที่ดีที่สุดในเมืองถึงแม้ว่าพ่อแม่ของนักเรียนไม่มีเงินเท่าส่วนใหญ่เป็นคนจนพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยทางรัฐบาลของรัฐเนี่ยนะครับสนับสนุนเงินหรือว่าค่าใช้จ่ายในการเรียนหนังสือของเด็กๆเนี่ยมากไหมคืองบของ district school district ส่วนใหญ่มันมาจากเขตของภาษีของเขต so local taxes ไม่ได้มาจากรัฐไม่for sure ไม่ได้มาจากรัฐบาลกลางแต่คืองบส่วนใหญ่มาจากภาษีlocal taxes ที่หนึ่งที่สองมาจากรัฐเท็กซัสมาจากรัฐที่สามไม่มากมาจากรัฐบาลกลางและเงินที่เรารับจากรัฐบาลกลางส่วนใหญ่เป็นเงินของงบของโปรแกรมของรัฐบาลกลางก็ตัวอย่างเราถ้าคนจนเราให้อาหารฟรีอาหารเช้ากับอาหารกลางวันเราให้ฟรีงบของโปรแกรมนั้นมาจากรัฐบาลกลางมาจากวอชิงตันโอ้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายบางทีทำให้เด็กไทยบางคนก็ต้องออกจากโรงเรียนหรือไม่สามารถไปโรงเรียนได้ตรงนี้เป็นแนวคิดที่ดีมากครับตรงนี้ในโรงเรียนของผมถ้าเป็นคนจนค่าใช้จ่ายไม่มีก็หนังสือฟรีดินสออะไรปากกากระดาษเราจะซื้อให้ถ้าจำเป็นอาหารก็ฟรีส่วนใหญ่ก็ school bus free everything is free แต่ถ้ามีเงินก็ต้องจ่ายอาหารกลางวันอาหารเช้าอาหารกลางวันต้องซื้อเองก็แต่ไม่แพงอาจจะไม่อร่อยด้วยไม่อร่อยแน่นอนนะในอเมริกาเนี่ยเอาเท็กซัสเนี่ยนะครับว่าโรงเรียนเนี่ยมักจะเริ่ม start กี่โมงนะครับเวลาไหนแล้วก็เลิกเรียนเวลาไหนครับของไฮสคูลในรัฐเท็กซัสเรา start 8 โมง 30 นาทีช่วงเช้าแล้วเลิก4 โมงบ่าย 4 โมง 25 นาทีแล้วอาหารกลางวันเราให้นักเรียนรู้สึกว่า45 นาทีเพื่อจะทานอาหารกลางวันนอกนั้นเรียนตลอดวันผมชอบดูหนังจากอเมริกานะครับหลายทุกครั้งเลยที่มีภาพของครูสอนนักเรียนอยู่แล้วพอหมดเวลาทุกคนจะปิดหนังสือแล้วครูจะหยุดพูดทันทีเลยจริงไหมครับเนี่ยจริง pretty I don't know for me maybe I think I keep talking but yeah แต่ส่วนใหญ่บ่าย 4 โมงก็เหนื่อยแล้วผมก็เหนื่อยด้วยสอนหนังสือ7-8 ชั่วโมงก็เหนื่อยเพราะว่าหลายๆครั้งตอนผมเป็นเด็กที่เรียนนะครับว่าหมดชั่วโมงแล้วเนี่ยครูยังพูดต่ออีกบางที10 นาที15 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูในหนังนะครับเห็นได้ว่าพอกริ่งทุกคนจบเลยหยุดหมดจริงๆ But actually most of them have to get to the school bus and if they're not there the school bus leaves so we have to get them out quickly โอเคเข้าใจละมีเหตุผลนี่คำถามสำคัญนะครับที่เมืองไทยเนี่ยที่พอก็เคยอยู่และทำงานเนี่ยเรามีโรงเรียนกวดวิชาครับซึ่งอาจจะใช้ศัพท์คำว่า tutorial school นะครับก็คือเลิกเรียนแล้วหรือบางทีก็เป็นเสาร์อาทิตย์ที่พ่อแม่เนี่ยเหนื่อยมาก
กับการที่จะต้องพาลูกไปเรียนเพิ่มเพื่อ ครับ ให้ลูกเนี่ยมีความรู้นะครับเพื่อจะแข่งขันในอเมริกามีโรงเรียนกวดวิชาไหม ไม่มาก หรือ ไม่มากแต่เราที่อาจจะสำคัญคือโรงเรียนที่สอนSAT กับ ACT เป็น aptitude test ของมหาวิทยาลัยเรามีค่อนข้างจะแพงแต่มีโรงเรียนที่สอนเด็กเพื่อจะให้คะแนนของเด็กขึ้นแต่ของโรงเรียนผมมี tutorials every day ทุกวันแล้วโรงเรียนเลิก4 โมง 25 นาทีแล้วผมสอนถ้านักเรียนสนใจหรือผมอาจจะพยายามบังคับให้เข้ามาแล้วเราสอนถึงประมาณ18 นาฬิกาทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้ววันเสาร์ตอนเช้าผมก็สอนจาก9 โมงเช้าถึงเที่ยงอันนี้พอตั้งใจสมัครใจทำเองอย่างนั้นใช่ไหมครับทำเองครับพอสอน mathematics ถูกไหมครับผมสอน mathematics กับ computer science and all my courses almost all are college level courses so our students เพื่อจะได้ credit จากมหาวิทยาลัยเขาต้องสอบ AP test advanced placement test ในเดือนพฤศจิกาถ้าสอบตกไม่รับเครดิตของมหาวิทยาลัยแต่ถ้าผ่านก็รับเครดิตก็เลยเราต้องขยันหน่อยนักเรียนต้องขยันหน่อยครับเมื่อกี้พอพูดถึงการสอบ SAT มันคืออะไรครับคือมันเป็นit tests scholastic aptitude test SATภาษาอังกฤษกับคณิตศาสตร์มี2 ภาค and คะแนน I had a student with a perfect score last year he's a คะแนนที่ดีที่สุดคือ800ก็มี2 ภาคภาษาอังกฤษกับภาษากับคณิตศาสตร์ and ถ้าได้รับ800 คะแนนThat's a perfect score. เขาได้ perfect score. ปีนี้เขาจะไป Princeton ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยระดับดีของอเมริกาพอทุ่มเทตรงนี้มากนะครับผมได้ยินมาและก็ติดตามมาตลอดว่าพอได้เสียสละแล้วก็มีความตั้งใจสูงที่จะสร้างเด็กๆขึ้นมาในพื้นที่ที่ยากลำบากพอสมควรแต่เด็กบางคนก็ซึ่งบางคนเพิ่งมาจากเป็นคนต่างชาติแต่เข้ามาในอเมริกาเป็น immigrants แล้วเขาขยันมากถึงแม้ว่าไม่มีเงินแต่ขยันมากหัวดีด้วยเป็นคนถึงแม้ว่าเป็นคนบางคนอาจจะเกิดในอเมริกาแต่มันครอบครัวไม่มีเงินแต่เขาตั้งใจที่จะ succeed in school it's good for a teacher it's very rewarding พอได้พูดถึงการสอบอีกชนิดหนึ่งเมื่อกี้ที่เรียกว่า placement test SAT ตรงนี้คือ SAT มันคืออะไรครับ ACT เนี่ยคืออะไรครับ it's a multiple choice test. It takes about, I think, 2.5 hours. It's a hard test. And it tests both their knowledge and their ability, their IQ. So it's a very challenging test. And also it's expensive. But for most of our students, we pay for them. So they don't, so it's free for them. And based on the score, on the SAT, or there's another test like that called the ACT. Based on that score, that makes it easier for them to get into a better college or get into a school and get more money as for scholarships. So it's very important.
so ACT เนี่ยเป็นข้อสอบมาตรฐานเดียวทั่วอเมริกาเลยไหมครับหรือเฉพาะ local Tour America. Yeah, very, very important test. And so it's a little unfair that, and this only, I think, applies to very rich kids from rich families, that sometimes they're sent to they're very good schools, kind of Guatwicha schools for the SAT. And their scores actually do go up quite a bit. So it gives them an advantage over other students. But you have to get a really good score. So like about the good scores are 700 to 800. To get a really good score, you have to be smart. There's no way they can teach you as much as they want, but you have to be smart too. And it's given the same time across the country, several times a year. พูดถึงวัยรุ่นเด็กๆที่จบชั้นไฮสคูลแล้วเนี่ยนะครับเด็กๆมีเด็กอเมริกันเนี่ยชอบหรือว่าอาชีพที่ถือว่าชอบมากและเป็นที่นิยมมากๆเนี่ยมีอะไรบ้างครับลองสักห้าอาชีพที่เขาพอผมได้ยินมาว่าอาชีพที่ดีที่สุดที่ทำเงินมากที่สุดนี่คือ lawyer ในอเมริกาต้องไหมครับ No, I think the most desired career field is a lawyer. But actually the money is the average income is not that good for lawyers. There are too many lawyers. As you know, Yang Tikun Saab, you allow America meet Tanai Kwam Mak by. But that is, I think, at least among our students, that's the most desired college level career is a lawyer. And unfortunately, because we have plenty of lawyers, we don't need more lawyers. We have plenty. We need more like computer scientists. But no, I think number two, maybe for our school now, is computer science. And Katuya job Brinya Trijak, University of Texas at Austin is a very good school. They have a good computer science program. The first year, the average income for job Brinya to, so acha ayupraman isipsambi job la hangan ngun doing Deutschlia. The average income for the first year is jetmun batpun dollar per year. Can you imagine? The first year as a 23-year-old. But I think that's the number two most desired career for college in my school. We had a student that another big career field that's just starting is cybersecurity. And there was a student from Mahaway, Texas, San Antonio. His first his first salary was $1,500 per year. Can you imagine? But one of the criticisms we have is that some of our students really probably shouldn't go to college because for a variety of reasons. And yet they go to college and they borrow money to go to college. So, for example, if you go, I have some figures here. I'll send these to you, but okay. The University of Texas is $23,000 a year if you live in Texas, and $50,000 a year if you live outside of Texas. So that's pretty standard. That's, or Princeton. Princeton's $78,000 a year for tuition and room and board. And so how do you pay for that? And one is maybe your parents are rich, but the other possibility is that you get a scholarship Ruptun. And so
But then many students don't get a scholarship or don't get a good scholarship, but they can still go to college, but they borrow money from one of the federally guaranteed loan programs. So really the money comes from the federal government. And if it's okay if you graduate, because you can make the money back. But if you don't graduate, you get nothing from it. And so, you've probably heard right now we have student debt from people that went to college and borrowed money to go to college. The total student debt in the United States is 3.5 ล้านdollar, $3.5 trillion. And so I think we all know it's a significant problem, because how do you and there's no way to escape it. You can't declare bank, almost impossible. It's not like if you borrow money to build to buy a car and then you can't pay it back. Fine, take your car back. I give up on you. Take your car back. I'm going to start life again. But for a student, because the way the law is set, you can't escape the debt ever, almost ever. It never goes away. So you can't get married, you can't buy a house. And so that's one of our, I think there's you've probably seen that in Washington, they're thinking we have to do something different. Than it's just a horrible system where so many young people, young men and women graduate from college, or maybe don't graduate, but still have this huge amount of debt that they have to pay off if they can somehow. So many students really shouldn't, in my opinion, ในสายตาผมเขาไม่ควรจะไปมหาวิทยาลัยเขาควรจะไปcommunity college, like วิทยาลัยเทคนิค I think in Thai. วิทยาลัยเทคนิคครับวิชาชีพอะไรทำมา vocational. Probably no. There are so many good jobs available. For example, a plumber. I own a house in Hawaii. And the manager emailed me and he said, hey, the plumber cost $150 per hour in Hawaii. So can you imagine what a great job? $150, like eight hours, that's $1,200. And yet the reason it's so high is there's a shortage of plumbers, not just there, everywhere in the United States. So I think many students, maybe we've our stats, the adults that were graded by the percentage of students we send to college. But maybe many of our students really shouldn't go to college. They should become plumbers or aircraft mechanics or something. And those schools, the community colleges, Mahavidyalay Technique, almost free or maybe free. Karian damak, may mak, all right. Or free sometimes. And so I think that's, for many of our students, that's a better option. I am now thinking, after I heard you talk about the community college, I could be a plumber, I think. Yeah, me too. Well, I might as well be all the problems here, but we don't give, why would you be a lawyer? Especially if, why is it better being a lawyer than a plumber? Plumber probably makes more money and he actually does more good, right? Sometimes. อีกประเด็นหนึ่งก็คือ it seems like at the moment when you talk about computer science and everything about the computer, so it is necessary for all the kids to have their own iPad or computer at home for their own. Is that right? It's almost for what I do, it's almost necessary for it. It's possible, but almost necessary for every student needs something he or she can program on. But last year we got federal money for this because of COVID. We bought Chromebooks for every student and issued Chromebooks to every student. So, and some students come me Chromebook, that might be internet, Tiban. There was a program to provide internet, wireless internet in the homes too.
So I think almost all our students, or almost all our students, had their own device last year because of the grant we got from the federal government, which was because of COVID. I see. I heard you say the word Chromebook. Is that right? You call Chromebook, Chromebook? yeah. A Chromebook, it runs, it's not a PC, but it runs the Chrome operating system from Google, and it gives you the functionality you need. They're cheap. They're maybe $200 or less per machine. So we bought for our, can you imagine, 14,000 students, we bought Chromebooks for everyone. I see. Does it look like an iPad or? It looks like a PC, a small laptop. I see. So, yeah, it was for what I did. It was like, I don't know how we would have done it otherwise, but that way they could listen to the Zoom. They could watch us. Most of them have phones too, so they could use their phones. But and sometimes our rule was we have to see your face. So if I want all the students, I want to see your face. But the parents were upset. They didn't want to see. They were not like, they didn't want to see this. So they said, no, we're turning the video off. So I see. yeah, no, we have a device for every student. And if for my students, if they don't, this year will be different because we're bringing everyone back to school. And in fact, why are we doing that? Well, one is it didn't work very well last year. We had significant problems. Point one. Point two is they cut our budget for it. We have no money to get it either. That's good. And another. I think for my students, I can get help if they need a computer. I'll find a computer for them somewhere, either from some company will give it to us or buy it somehow. But, มีปัญหาอะไรไหมครับเด็กที่อยู่ห่างไกลออกไปที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลแบบประเทศไทยอย่างเงี้ยเราจัดระบบอะไรกันยังไงไหมครับ I think everyone's covered by a school bus system. So I'm pretty sure, I don't know of anyone or I've never heard of anyone who wasn't able to get to a school. There's a problem. It's not so much now as we used to have itinerant laborers. So they'd work in farm fields and then they'd move from one farm to another. And then the kids would move along with them. And so we had to set up a special system to teach those kids because it's not like, well, they'll be in your school all year. No, because they moved from one school to another because the parents had to move from one field to another. But that's that's migrant labor. But that's, I think, maybe California has a problem with that. But I think for some reason we don't see that too much now in Texas. But so I'm pretty sure that we do have some very remote desert communities out in the middle, in the West Texas desert. But I think, and actually, it's oddly enough, some of the schools, if my wife would never move there, but to the West Texas desert, I would like to move, but she won't. So, but some of the schools out there actually are very good. And I'm not sure whoever's out there is just really, smart and doing a good job. But พูดถึงนักเรียนกับโรงเรียนมาเยอะและมาพูดถึงอาชีพครูบ้าง อาชีพครูในอเมริกาไปอย่างที่ในเท็กซัสที่พออยู่ตรงนี้อาชีพครูเป็นยังไงบ้างครับในเป็นอาชีพที่ดีเป็นอาชีพที่ดีมีรายได้พอสมควรมีสถานะที่ดีในสังคมอะไรยังไงไหม My feeling, I think, allow me to tell you my feeling, and then the feelings of some others.
But my feeling is, first of all, that I think the community really appreciates us. And we're treated very well for the most part by the community. It's very rewarding. It's like you're sometimes like being a soldier in Texas. Soldiers are treated very well too. And certainly, I think I love dealing with the public because they're so nice to us. And on the other hand, so in my case, I'm retired from the Army and we have plenty of money. So, but if you're just starting out, like the ngunduan mai di tarai tajatia go achievement, not rid up none, job mahawidilai, lao naja daingan magwa. Our income, it's not very good, and but now in the United States, mostly if the people are married, both the husband and the wife work, and so if you're a teacher now, maybe if you've taught for it actually manauta sontinai. Some districts, Ngandu and Digwa, other districts. But let's say maybe if you've taught for 10 years, your monthly income or your yearly income is $60,000 $60,000 a year. And if both the husband and wife are teaching, that's $120,000, which is pretty good. That's upper middle class. In San Antonio, that's great. Probably in San Francisco. But in San Antonio, it's really good if both the spouses are working. But suppose you're just you're a mom with two kids and you're working and the husband's not there, not supporting it. Then you're making $60,000 a year, which is in San Antonio is okay, but it's not much, not a lot. So I think across the United States, my old high school, which is one of the nice schools in Chicago, the teachers make $100,000 a year. That's better than that's. But if you go inside the city of Chicago, in the ghetto, most of the teachers are starting out there. They make maybe $62,000 a year. So you can see the difference. It's not fair, and actually, it's harder to teach in the ghetto than it is to teach in a nice school in the suburbs. So many people, so that's my feeling, but many people, there's an argument that maybe we don't pay teachers enough now. Andเมื่อไม่นานมานี้พอส่งคลิปมาให้ผมเกี่ยวกับเรื่องของครูผู้หญิงชาวฟิลิปปินส์ที่เข้ามาสอนคณิตศาสตร์ในโรงเรียนที่อยู่ไกลๆอะไรตรงนี้เลยเป็นเรื่องที่ดีไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ It is. In fact, this year especially, I'm not maybe because of COVID, but there's a huge shortage of teachers, I think across the country, for sure here in Texas. Our school year starts next week, and or the week after next, and we're still trying to find teachers. A lot of teachers in our district here. So if you know anyone, send them our way, because I'm not sure what happened, but I think maybe, well, I don't know, maybe, but people quit or something happened, but we're short across the country now. There's a huge, so you read stories of well, we can't hire people in the country, so we'll go out and hire, like that Filipino lady who's very good, hire qualified, outstanding teachers from outside the United States to come. And then I think she liked it there. She seemed, and so probably that would be great for America. We bring these smart people in, hopefully keep them in the country. Yeah. Initially in last fall, or actually the previous spring, we just shut the school down, and we gave Chromebooks out to everyone, and we taught virtually. So I actually taught right here, except I hid the back there.
So from March last year, March last year to maybe until the end of the school year, and then the following year we started the same way. So it's in the and about I think right around Christmas we decided if it didn't work very well, number one, and I think especially it didn't work well for our community, just because it's a and so that we told the students, well, study at home, we'll give you a Chromebook, but maybe they have a small house and there's 5 students and they're all trying to learn at the same time in a small room. It's hard. So and the parents have to work. The parents couldn't, in many cases, you have to earn money so you can live. So they couldn't stay at home. And so so after Christmas, we said, we encouraged students and parents to send their students to school. And so about half, maybe a little bit less than half, sent their kids to school. So what we tried it was very hard for teachers because we both had students in the classroom and then we had students on Zoom. And we had to, try to do both. They called it hybrid, hybrid instruction. We tried to do both at the same time. And my experience was I tried so hard to make that work, but I don't think I did a very good job at it. And so, and then we, in our school, in our system, the state mandates that we test students in math and, actually in math and so in history, in English, and in science, to see if they, on standardized tests across the state, all students take the same test at the same grade level. And our scores, well, it wasn't just our scores, but the scores were horrible this year if you compare it to the past. So this year, we'll see how COVID goes, but this year we're saying, no, everyone has to come to school. And that's our plan right now. Please tell us about you sent me the message about President Joe Biden announced that anyone who gets vaccinated will be given a reward for $100. No, that's true. Not President Biden, though. New York City, Mayor de Blasio. My wife and I, we were in New Mexico last week, actually, and we saw these signs on the road. They had I think it was a $10 million or $1 million lottery. So if you take the vaccine, you get the ticket to the lottery. So they're trying to, they actually have more vaccine than they can give. The people are refusing to take the vaccine. There's hopefully Thailand is, smarter than this, but we have a kind of, it's just so anti-science, I guess. People that are afraid to take the vaccine. And so, anyway, so the government's trying to encourage people. So like in New York, go take the vaccine, they give you $100. It's probably on a gift card, but. โอเคขอบคุณมากครับพอที่ได้สนทนาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเป็นกันเองแล้วก็ very open mind นะครับเพื่อนๆครับบทส่งท้ายคำตอบทุกคำตอบที่อาจารย์โพได้บอกกับเราเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์สำหรับเรื่องระบบการศึกษานะครับอเมริกากว้างใหญ่ไพศาลมี50รัฐระบบและตัวเลขต่างๆอาจจะไม่เหมือนกับที่อาจารย์โพอธิบายซึ่งเป็นในส่วนเฉพาะรัฐเท็กซัสนะครับฝากแชร์คลิปนี้ที่อาจจะยาวหน่อยไปยังเพื่อนๆหรือผู้ที่เกี่ยวข้องในระบบการศึกษาผมเชิญชวนให้ทุกท่านได้ตั้งคำถามในท้ายคลิปนี้อาจารย์พออ่านภาษาไทยออกแล้วท่านก็สามารถตอบคำถามได้ขอเชิญนะครับไม่ต้องเกรงใจนี่คือเพื่อนของเรา
ฝากกดไลค์แชร์และกดติดตามปู่แปะจะทำรายการในลักษณะนี้คุยกับอาจารย์พอลในเรื่องอื่นๆมาเสนอต่อพวกเราให้ได้รับชมขอบคุณสวัสดีครับ